Denarong patua klamalong ingdeng phok karbirong asaramay kapadupon. Patumi thereponi phain kore ke thomani anarlo por phai krisiram minute thong kepa por malompen nomati constituency kaparlo denarong patua klamalong ingdeng phok karbirong asaramay penrat amay pi kapadupon. Labang so amay along may phukang burate rang pensi may charipon. Lapen may kepa lamthe tonggesor rong pi pensi than pachinipon. Lapen bang suamelong rong hokep se arong asara tum chetong dun pen chethan chimum ponlo. Lapen aluhiaman pen ka chetong dun lake karbirong asara may Central Committee akong chunbang Rupan Hanse Organization in Koira Pli Chief Convener Litsong Rongphar Jakas Chairman Khorsing Teron lapen man peng ke do ke ong dung atum chetong dun. Phuluni pen Mirjeng Hanse report Karbi Daily News. Karbi Daily News lapen Karbi Longli abinsa nanitum ini Karbi Long Saramay Longli kini mate nomati along ninitum isiamay to katig long nanitum kerang ke tum nangit tong tum pero pas cing sidang itum han surulo dan kardo long pilo ansusi sonak hak kacita konje pa lasi pini gada Longli kini ahawara Longli tum Karbi Long Saramay jakong si kerang konsi butot ini di Kemang, ini tu mah, tingkan suri ni aku oksigen, non tingkan suri ni aku ira, tingkan suri ni ira, ini ni, cesong aja keting, dan pilih anda central government, fund commission, hinpada, eno silong era kisita ini tu mah, pilih anda kat birong sana tu mah, TVDC dan pasun pipelang. Laben TVC traditional village court tadang pacunti pilang nasabuthak lanon election aprang dong si alang litum non cari bawa tu dong si nang pacunti pi politin litum hantu si kace song bonji aphan nasabuthak si pini ni litum chathan timum lo pen ni litum aphan penang an racharia song atum ake kham khidu labang so ake kham khi ang bong sitan ni litum ansu si ke pon tu si aphan litum bor iji dan on sialang litum ni litum phan kham khi unjima ni litum aphan aka kham khi rong sar aphan kham khi ke lake Kaya panai kam thi busi ni tu puji, atau ni tu pan kam kiu ne, dan sini tu klaim bom jila, aku ni tu kacau song ni tu ke hangamun ni tu ke mangamun ni tu pan ni tu ke long nang ji, ason tit sida ni tu long letik ni tu upon pe, nasi ni tu kini lebang so amai long sida ni lah hasil ni tu chan polo, tapi ke bang jila sota thang ni tu along tina awar sida ni tu so thang amai di ponji, lapen lason thang ni tu non ke bang ji, taringin ko rener cap pencil cap. Oi thalang solo terduna kamnong nilitum nikana sega may pido hadak sita min nilitum so taksi nilitum kemang nilitum rong sara tum kemang man nilitum rong sara tum hanang pidang ji arondo an sita milong letik nilitum so kace song ponje pansi halata nilitum kace tanji mu ponji asi dang tum pinitang kitum pan lansi tansi pacini tenang litum la na ken kamang si order pini anang litum maneng the kodak an leglo ini nilitum kan ho aja keting si song dat pen TVDC sisteme asayo kelang tum konsil sor disak nang lo disak dat pedalo tum pe konsil pen pothai lo dispur an pacik ton kok labang ke dispur longan mangke ang tum non ke boma sarkar tum maning hang ko son telang tum pacun pun tidak melang tum picho aja kong pa bobja pantang lang tum ken ne sita kichun pacun ji ko son telang tum pacun tak ang pen ako sala village court sisteme gobernur pen isi notification ang pielo demi non sistem ini so kala so nangges gela pini antar orang sarame itu hanang hang gela nasi isun ke alang itu ninghang kuson peda di kita ni pasun dulu kita pini antar itu mana pasun sila alang tu rakcari ali epan tong alang tu kama hanne mante khei ke cinghon pen rong ruba sara tu han anso si jakong ite racing turji buyong sialang tu matha kuson te Ena pangbong pinapinaping mong sa alang tentang piji putih. Kita minum alang tu. Kita ko matal ni langsung kita itu arjab nang kok dan cisong dia pan itu kasi si tunang kok.